Punya masalah batuk, pilek, atau gangguan paru-paru? Tenang. Susu Gurah Salamah solusinya. Diperkaya dengan susu kambing sumber gizi tinggi, senggu dan jahe bantu encerkan dahak, madu dan propolis lawan infeksi, kayu manis hangatkan dan sehatkan paru-paru, bantu legakan pernapasan dan kuatkan imun tubuh. Susu Gurah Salamah, pilihan alami untuk napas lebih lega. Dapatkan susu Gurah Salamah di toko Haifa Herbal atau di toko online.